Mauliate ma angka dongan di perhatianmuna i tu ahu. Idokkon hamu tu ahu, ai piga hali hutonton video ni inanta on, sai holan i ma mulak-ulak bajuna dipake, ndang hea ganti, sai holan i ma mulak-ulak ninna hamu. Mauliate ma di perhatianmuna i da angka dongan da. Diperhatihon hamu do ahu hape, sian ujung kuku sahat tu ujung rambut. Huhamauliatehon do i, balga hian do dohononku mauliate tu hamuna di perhatianmuna i, holong do i na binahenmuna i tu ahu. Alai hupaboa ma tu hamu angka dongan. I do na adong angka dongan. Jadi ba i ma hupake, ai boha baenon. So adong bajungku, holan opat do bajungku. Jadi i do mulak-ulak hupake. Jadi molo tung mambaen video pe ahu sai holan i mulak-ulak hupake baju i, marboha baenon ma hamu angka dongan da. Aut na adong nian na asing pakeonku do. Alai boha baenon da ba, sip pogos ahu. Ndang tarhona ahu manuhor baju. Alai molo hudok i annon tu hamu, ndang parhatutuonmu, ro ma hamu muse mandokkon tu ahu. Haru mangisi kota, haru mangisi paket, adong do hepengmu, inna hamu marannong muse tu ahu kan. Hape ndang diboto hamu dongan, marisi pe pakethu, marisi pe kotakhu, holan ala ni holong ni rohamuna do. Na holong hian do rohamuna mamereng ahu, sipata adong ma mangisi pakethu. Sipata adong mangisi kotakhu, asa boi ho mambaen video kan, ninna tu ahu. Jadi marboha baenon ma hamu dongan. Tung holan i pe mulak-ulak bajungki hupake sitiap mambaen video ahu. Marboha baenon ma hamu da. Sai tiur-tiur ma pansarian. Molo tiur pansarian hutuhor pe baju da angka dongan da. Jadi maklum ma hamuna da, ai pogos dope ahu da ba. Haru tempat tinggal pe manompang-nompang dope ahu. Jadi godang hian do hudok tu hamu mauliate. Holong hian do hape rohamuna tu ahu, diperhatihon hamuna ahu. Ba molo boi pangidoanku tu hamu dongan, molo mambaen video ahu haduan, molo holan i dope hupake baju, ba na so adong dope ganti ni baenonku da dongan da. Ba molo adong baju ni dongan annon, hupinjam pe. Songon na agak undenggan bajuna i, hupinjam pe da dongan da. Ba memohon ma ahu tu hamu, mangido ma ahu gomos tu hamu. Ba unang lupa hamu tong mansubscribe channel YouTube-ta i da, Guru Lapung si Batak Gokil. Atik boha boi sogot haduan i angka dongan, dalan ni urat, gabe mengalir rupia tu hita. Ba asa nihamauliatehon, asa anggiat boi huganti bajungku na bagak da dongan da. Tung adong pe na darahi kabaya da ba dongan, na lian dongan do i, na lian ito si Chandra do i. Jadi memang na pogos do ahu. Jadi marboha baenon ma hamuna ate angka dongan da. Molo tung songon i pe polos angka videonta i, ba marboha baenon ma hamu ate. Songon i ma jo hatangku tu hamu angka dongan da.